Әкім сайлауына ауыл халқы дайын ба? Бүгін аймақтардағы мәслихат хатшыларымен кездескен парламент сенатының төрағасы Қайрат Мәми халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізуде азаматтардың белсенділігі аса қажет екендігін атап өтті. Ауыл әкімдері жергілікті мәслихаттар арқылы сайлауға түседі. Сенат төрағасы осыған орай мемлекеттік органдар арасындағы өкілеттіктерді нақты ажыратуға, жергілікті атқарушы органдарда қажетті өкілеттермен нығайтуға бағытталған заңдар қабылданады деді. Жиын соңында қатысушылар парламенттің қазір кездегі заң шығару қызметі мен сенаттың тұрақты комитеттері жұмысымен жақын танысты.